dia pha. Who else can heal all our sins and diseases? Yeah, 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 yeah. Who else can walk on the water? No, no, no. And who else can answer by fire, by fire? And who else can bring down the tallest of giants? And who else can silence the roar of the lion? And who else is worthy, worthy of worship? I said, who else is worthy, worthy of worship? This one said, no one, no one, no one, no one. No one, no one. No one, no one. Nobody like you. Nobody like you. Naiteng cingta ih manin ah i hunte kipan hi ni mate. Lai Siangtho mun khat sim ning. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hun le vai apna nei ning. I tawp lo hong it ka nuntaknate hong cing kem a nungta kong biak Topa Pasian. Topa nangma itna le Topa nangma hehpihnate tuni in ah Topa Pasian na tate sungah hong kicingsak na hih manin Topa nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka cidamnate uh Topa na biakbuk sungah hong tungsak na hih manin zong a thakin khatvei nangma tung lungdam thu kong ko uh hi. Tuni Topa nangmah maipha hong zongin, aw, na ta mimal khat ciat tungah Topa kote kitangsapna bangin ah Topa nangma Kha Siangtho hong lawng ngiat ta in. Tuni in a kisa ding lai hi ta leh Topa na thu nungta kammal hong kigen dingte khempeuh kote nuntakna ah Topa Pasian, aw, nangma hoihna, nangma nong itna ka tel semsemna uh, ka muh semsemna uh, Topa Pasian ka up semsemna uh, na kammal le na thu le na late hong hisak ngiat ta in. Ka zat ding uh Topa Pasian music-te hi ta leh Topa ka sak ding uh la khempeuhte nangmah in thupha hong pia inla, nangma lungtang hong tuak Topa Pasian na tate hong hisak ngiat ta in. Hih Topa tuni hun tomno ka neihna se sung vuah nangma Kha Siangtho in Topa Pasian hong makaih a, na Kha Siangtho nong ompih a, lam nong lak ding ut in Jesu min suangin lungdam ko in i thu teng ngen ung Topa ka Pasian. Kahla a lian 3 a neu 24. Topa lo-a neih dang nei lo ka hih manin amah tung bekah lametna ka nei hi. Johan masa a lian 4 a neu 19. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Late number 3, tang 5-na. Lungmim ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Paunak a lian 9 a neu 11. Pilna in ka khan hong khan ding a, a nuntakna hong sangsak ding hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Lungmim ka ihmu, no. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Late number 3, tang 5. Lungmim ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Late a lian 5 a neu 17. Note pen leitung mite ka it a, note pen leitung mite ading ka vak tawh na kibang lo hi. Mualdan a om kua kisam cip thei lo hi. Paunak a lian 9 a neu 11. Pilna in na khan hong khan ding a, na nuntakna hong sangsak ding hi. Johan masa a lian 4 a neu 19. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna nei thei hi. Johan a lian 11 a neu 25. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. Johan masa a lian 4 a neu 19. Pasian eite hong it masa ahih manin eite in itna nei thei hi. I tawi sumpite apna nei ni. Itna Pasian vanglian Topa lungdam ung. Kal khat sung tawntung Topa sepna bawlna, ciahna hawhna, sangkahna, innkaknate ah ka hihna bangbang uh hong cing kemin, aw Topa, sihna, launa, buaina, haksatna om lo hi lo a, tuate khempeuh tawh hong kipelhsak kim na hih manin na tungah lungdamna lianpi kong ko masa uh hi. Bek tham loin Topa, tuni takin Topa, WN hunte zong, aw mi hi Topa, thu um mi zah bang kaikhawm a, nangma min phatkhawm thei dingin hun nuam nong piak manin zong na tungah lungdam kong ko lai uh hi. Bek tham loin Topa, pumpi lungsim ngaihsunnate bek hi loin, aw Topa, sepna bawlna, khawina vulna panin nong piak Topa, sum le paite sung panin nangma adingin Topa, kong khenkhiatte uh, aw a siangtho a namtui nong sansak nadingin tunin nangma mai-ah kong lui uh hi. Aw Topa, nangman thupha hong piaksak in, a kizatna kizengna Topa muibunin, aw Topa, nangma khamangthang tampi tak a man sum le paite hi ding bek hi loin, aw Satan gam a kipailenna sum le paite hih theih nadingin zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Na hehpihnate ngenin lungdam ko-in na khutkuang muanhuai sungah Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin kong ap uh hi, hong hehpih in ka Pasian aw. Amen. Na mai-ah Topa pai. Lau kei in, lunglel kei in. Aman hong gualzo dia. Na gamgi a kep lian semsem ding. Na gamgi hong liansak hen, na sikna hong zeisak hen, na mailam tangsak semsem hen. Lawhcinna le gualzawhna, lungnopna le lamzanna, i Topa nang hong pia ta hen. Na ma tun zo dingin Topa in nang hong tonpih hen. Na gam hong khang hen la, a gah kum pha mahmah hong pia hen. Na gamgi hong liansak hen, na sikna hong zeisak hen, na mailam tangsak semsem hen. Lawhcinna le gualzawhna, lungnopna le lamzanna, i Topa nang hong pia ta hen. Lungkia in bah kei in, na mai-ah gualzawhna om hi. Na san ding thuphate Topa in nang a dingin koih hi. Na gamgi hong liansak hen, na sikna hong zeisak hen, na mailam tangsak semsem hen. Lawhcinna le gualzawhna, lungnopna le lamzanna, i Topa nang hong pia ta hen. Na gamgi hong liansak hen, na sikna hong zeisak hen, na mailam tangsak semsem hen. Lawhcinna le gualzawhna, lungnopna le lamzanna, i Topa nang hong pia ta hen. Lalpa tel lo hmangaihna engmah lo mai a ni. Aw Lalpa, nang chauh hmangaihna i ni. That ka tum ve leh ka sual leh thin. Thil tha tih theihna reng ka nei lo. Lalpa tel lo that tum zong engmah lo mai a ni. Aw Lalpa, nang chauh ka thatna i ni. Nitin in fel ka tum thin, thil tha a ni ka hria. Ka theihna in ka tum a, ka sual leh thin. Lalpa tel lo fel tum zong engmah lo mai a ni. Aw Lalpa, nang chauh ka felna i ni. Ka nunna chu thing cross chungah khan Krista neh khempeuh in a om tawh. Tuna ka nunna bawi hi, keimah ni tawh loin, keimah ah Krista nung zawk i ni. Lalpa, nangmah mi sual ka ni. Thil tha tih theihna reng ka nei lo. Lalpa, ka nunna hmangin i nihna lantir aw. Engkim hi i ropuina hmang ang che. Engkim hi i ropuina hmang ang che. Lungdam. Lalpan mal min sawm rawh se. Zai thiam em mai. Zogam pan hong ciah ka hih ciang a, Japan, Korea ka pai lai ci dan a maw. Ina tuni Bible study ding ina kong kigin ina Lai Siangtho khat sim masa ni ina, Kolose a lian 2 a neu 13 pan ina, a beisa hunah i mawhna, na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh a, Gentile mi na hih manun thukham nei lo na hi uh hi. Ahi zongin Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a, i mawhna khempeuh hong maisak khinta hi. Eite adingin a hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip a beisak ta hi. Amah in huih lak a ukte le vangliatna nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi, cih tua bulphuh ni inah, ahi zong inah hih Jesu zawhna sungah tuni inah ei tapidawte inah i zawh ding pawlkhat tuni in kikum nuam hi hang e, a tomcik khat inah. Bang hang hiam cihleh piangthak khin napi hangin khat veivei ciang kipuk cih hi tuan lo a, i tuah loh, i upmawh loh thu pawlkhat zong hong lut kha thei, i lungsim ah i ngaihsut khol loh zong hong om thei ci mai ni. Tua bang a om tak ciangah tuni inah i kikup theih ding inah, hiah hong kigelhte mate na neksak lai inla, li thulu li hong koih ing inah, tua sungah sianthona tawh kisai pan masa dih ni. Hih sianthona sungah Isaiah a lian 6 a neu 1 panin suk le hang. Kua sihna hiam cih leh Kumpi Uzziah sihna hi. Kumpi Uzziah a sih kum ci-in ah Lai Siangtho in na gen in ah, tua kumin kamsang Isaiah in kumpite kumpipa, sangpen Pasian mu hi ci-in ah kigen hi. Hih sungah kamsang, hih Kumpi Uzziah a tangthu en lehang, khang tangthu bu ahi zongin kumpite sungah en lehang, Kumpite masa lian, Kumpite nihna lian 15 sungah om in cin, khang tangthu nihna lian 26 sungah om in cin ah, tua sungah en lehang bang na ci hiam cih leh, a phak khat ahi ve pa pen. Mi phak hi in ah, a sep lohpi ding nasem ahih ciangin ah hong phak in ah, hong phak takteh aman kumpi na kikoih nawn loin tuam khat ah amah kikhum cih khat na om hi. Hih pa sih kum in ah a buai mahmah laitak ahi diam, ahih kei leh kamsangte in ah Pasian in ei hong hopih nawn lo hiam ci ahi zongin, thu khat peuhpeuh a kilaih om ding hiam ci a ngaihsut tak uh ciangin ah Pasian muhna hong neihna tua sungah na gen in ah, tua sungah thupi mahmah in ah, vantung mite in ah Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah nakpi takin vantungah a phat hi ci-in ah na mu hi. Tua bek tham lo a lian nihna sungah bang, a neu nihna na gen hiam cih leh, a kimah seraphimte tu in ah tua sungah Pasian i a letna a khatna bang en leh tokhom tungah tu in ah ci-in ah, nasia taka Pasian pen a vanglian kihtak ding, ut bangbang a om ding na hih loh lam nakpi takin ah vantung mite in ah a khate tawh ci-in na gen hi. A nihna ah en leng, John a lian 17 a neu 11na hi leh, Pasian pen siangtho hi. Tua ciangin ah Sawltak, kilang zo kei mate, meitang lua hiam. Sawltak a lian 4 a neu 30 bang hi leh zong, Tapa Jesu zong siangtho hi. Tua ciangin ah, Sawltak a lian 1 a neu 8, 2, 4 bang a en zong Kha Siangtho, siangtho hi ci-in ah thum, siangtho, siangtho, siangtho ci-a thum hong gente sungah a vekpi a i tuni-in ah i Khristian nuntakna i biak Pasian pen hong piak Tapa Jesu, hong piak Kha Siangtho zong a vekpi in ah a siangtho hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua hi leh tua a siangtho biabia na piak in hong paisak ta uh leh, bang hangin i nuntakna sungah suahtak theih lohna khat om den kei hiam cih khat tua lampang. Emotional pana zong a buai zong om ding. Tua ciangin ah pawlkhatte generational pana zong a buai zong om ding. Kibang lo hi, hih pen hong kitel lo kei in ah, hong gen ziau ning in. A beem pen numei a cihnopna hi in ah, a sikli pen pasal a cihnopna hi. Tua ciang akkeng a kipiate pen a si khinte cihnopna hi in ah, tua ciangin ah hih ciangkang kikuite pen kizopna hoih cihna hi. Tua ciangin ah ciangkang hih dan a kicikuihte pen kizopna hoih khol lo. Tua ciangin ah hih ciangkang hih dan a thum a kikuite pen kizom vet lo cihna hi in ah. Hi leh hih bang en leng gentehna, kei Uzziah nuntakna bang hi leh, amah pen si in ah, Kumpite Lai Siangtho sung bang en leng, si in ah a pate tawh kivui hi ci. A yang khang tangthu en leng, si ahih manin a huan ah kivui hi ci in ah, kumpite khan zong tang kha lo. Tua ahih man hih a zui suk, kumpi gina lo tuamtuam en lai leng a tapa Jotham nangawn zong a pate tawh kivui hi cih bang gen takteh, a siang gen het loh uh thu khat pen a vekpi un ah phak gai hiam cih nophuai tawh kibang ei ve. Tua ciangin ah hih sungah i et dingin ah, i khanggui bang hi leh gentehna in ah hih bang hi leh pen, hih lam nawl ah gentehna, Naomi bang ci ni. Naomi bang, ahih kei leh kei bang ka hih leh kei hi pah mai ding hih nawl ah. Tua pen sikli a om ding, hih lam hi leh pen ka zi seuhno hong hi ding. Ahih kei leh ka sanggam teng hong hi ding in ah, a nuai ah ka ta teng hong pai ding, ka zi hong pai ding. Hin, ta hih a tunga a laizanga hih a ding pana kipan ahih manin ah hih pen a pa hi in ah, hih pen a beem pen a nu hi. Tua ciangin ah hih hong pai pen, hih pen a pu hi in ah, hih pen a pu in a zi masa a si hi. Hih pen a zi kik a hing lai hi. Hih pen a nu i a pa a si khin in ah, a nu zong si khin in ah, ziah hih i a tate zong, hihte zong, a sanggamte zong a si om in a hing lai om hi. Tua ahih manin ah hih in a nu hong sih takteh a nu kik pen muhdah cih taka muhdah in ah kizom nuam vet lo ahi ve. Ahi hang a lawmnu a zi leuleu tei ahih cianga themthem bel kizom cih khat a om ahi ve. Tua hi in ah i khanggui sungah i ei le ei cin en kik leng ko bang hileh ka pa bang pen luvaih nei, sibup thei. Tua ciangin ah, a sihna pen sin keu a si. Cih bang hin kei bang a dingin ah ka zi national pen ka cancel ding pen bang om hiam cih leh, hih ka pa pana hong paisuk tua pen ka cancel thei hi pah. Ka tate khangah a pai loh nading le kei tungah hong paisuk loh nading a. A hiang en tua pen i khanggui ah a nei maw cih leh kinei hi tuan peuhmah lo. Bang hanga kinei lo hiam cih leh, Jesu dena i singlamteh tungah Jesu hong tatna in, halleluiah, a vekpi a zo khin. A hiang hong veh thei. Amen. Tua ahih manin ah hih pen en lehang a khantom innkuan zong kiom ding. Tua ciang zikhuai innkuan zong kiom ding hi ei. Tua bangte in ah hih lehang tuni-in ah, ahih kei leh zi tam nei lua cih khawng e. Ahih kei leh numei lam bekbek uk lo kei, ahih kei pasal bekbek uk lo kei, lawm ngai kawikawi cih khawng. Tua pen nang khang pan tuni-in na cancel kei leh, i cancel kei leh i tate khangah hih pen zi national ah hong pai ding in ah, hih sungah hong kizom suksuk leh i deih loh hong piang ding ahih manin ah tua khat gen. Next hong paisak o leh. Hih sungah en leng tua i gen tawh kizui in ah David pen a ta Solomon hi in ah, Solomon ta Rehoboam hong hi ei ve maw. David in ah aman moral law tawh kisai hong zuih mahmah hangin ah Uriah pen a thah lam celsim ahi ve. Tua ciangin ah, a zi Bathsheba a deih manin ah hong celsim hi khatna. Solomon in ah Pasian a bia dan kineih ahi ve. A hiang milim tampi tak a gam hong tun e. Tua ciang a tapa Rehoboam leuleu in ah, bang hiam cih leh, amah i hih pen pasian dang tuamtuam zong hong nei bek tham lo in ah, a nuai lamah sexual tawh kisai en leng amah pen David bangin ah zi pen tampi tak hong nei. Tua ciangin ah Pasian in ah kamsang Nathan tungah a gen mah bangin ah na inn sungah namsau bei lo ding cih bek hi lo. Hih sungah zi tampi neihna, hoih lohna pen kizui suksuk hi. A tapa Solomon in zipi 700 nei in ah, zi neu 300 nei in ah, Rehoboam in zipi 18 nei in ah, zi neu 60 nei ci na hi ve. Tua ahih ciangin hih a langkhat lam en lehang David bang hileh a sanggamte tawh zong kilem lo khol lo, unau sagihte tawh. Tua ciangin ah Solomon bang hileh, hih Solomon i a pa bang hileh Absalom bangin ah a pa thah dia zong den ahi zong. Tua ciangin ah Rehoboam bang hileh a gam phel nih suan susia. Hih pen den a i gen, hih genealogy, den a lim pen genealogy kici in cin, tua sungah hong paipai pen tuni-in ah i ken, i kan theih ding mate. Thangboih khit ciang piangpi cia ko bang hih dah paisuk ding ka unau uh, tua pan a ka kansuk ding uh. A hiang ka nu le ka pa pen a tungah om ding hi cih tua sungah gen nuam hang. Next hong paisak lai uh leh. Hih hong pai kei hmuah ken ah, Abraham zong tua dan mah hi pah. Abraham le Sarah in kithutuak takin ah nihvei zuau khem in ah, Isaac le a zi Rebekah in zong zuau na khemsuk in ah, ka zi hi kei, ka sanggamnu hi ci ahi zong. Jacob in tua bangmah in ah a pa Isaac na khem in ah, tua ciang ama min pen zuau khempa bek hi lo, zuau khemna thuak in ah, ama thalawh zaw ngah lo, a thalawh loh zawk hong ngah ci ahi zong. Tua ciangin ah amah zong a taten khem ahi zongin. Tua ciangin hih Joseph bang pen a si lopi khong vuisak cih bang ahi lo lo a, aman zong na tuak in ah, Abraham bang hileh zong Ishmael bang it zaw kei, a hiang kem thei lo. Isaac bangin Esau bang it zaw kei, a hiang kem kha lo, a gam pia kha lo. Tua ciangin ah Jacob bangin ah Joseph pen it lo kei, kem cing nuam kei, a hiang Benjamin tawh kikem kha zaw, Joseph hileh mundang kipuak ci ahi zong. Tua ciangin ah Isaac in ah Ishmael tawh unau khat ahi hang kikhen loh phamawh cih dan. Jacob in ah Esau tawh unau khat hiang teng khawm thei lo. Joseph zong tua dan mah in ah a sanggamte tawh kikhen cih bang ahi zongin ah om in, Abraham bang hileh zong Hagar pen a zi lian ahih loh hang tenpih napi in khenkhia ci ahi zong. Isaac bang hileh a tua dan mah in ah Rebekah tawh a kizopna lem lo ahi zongin khansihsak ahi zong mate. Ahih kei leh Jacob bang hileh zong a tuamtuam mate. Zi neu nih, zi neu nih nei, zipi nih nei ci ahi zong. Tua ciangah hih a guizuite pen pawlkhat pen I Jesu i san khit teh, tuni-in ah nunga hih tenga kong gen Matthai a lian 1-na sungah ei pen Pasian khanggui-a hong kiteel mate, Pasian tanu, Pasian tapa hong kiteel mite i hih manin ah, tua khanggui sung panin ah Pasian vangliatna mate i ngah toh theih semsem dingin ah tua gen nuam hi hang. Bang hanga tua teng gen hiam cih leh, tu-in ah Khristian nuntakna sungah sianthona i cih ciang pumpi sianthona bek hi lo, lungsim sianthona bek hi lo, mite it ding, mate galte it ding, na khempeuh tua bek hi lo-in ah, ei mahmah in ah tuni-a i Khristian nuntakna ah hong zuisuk tuamtuam, gentehna i gente mah bang tuamtuam om ding. I pu i pa zong dawi bia a na hihna zong om ding. Pawlkhatte zong, gentehna in ah Khristian innkuan pan khanglo kha ding. Ahi zong tuni-in nang pen Khristian innkuan sungah Pasian in hong khangsakin tate hong pia ahih manin ah, tua bang tawh i nuntakna a taisuak thei ding a, saupi ei pen Jesu hong pai kik ding a ngak, Jesu in hong pai kik ding ka hi maw ci-a hong vaikhakte ahih manin ah, tua adingin ah, i nuntakna a siangtho a i kikep theih ding thupi mahmah ding cih tua bulphuh nuam hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sungah zong sianthona tawh kisai in ah li om in ah, tuate sungah khatna ah kituam koihna. Kituam koih cih ciangin ah mi lak ut lo cih nai lo in ah, ei pen Pasian tanu, Pasian tapa, Pasian hong tuamtelte, Paikhiatna lian 19:5-na bangah, tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak pan note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima a ahi a, note pen keima siampi nasem a sem nam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute a gen ding na hi uh hi, a ci hi, ci-in na gen hi. Thessalonika nihna lian 2 a neu 13-na ah, ahi zong sanggamte aw, Topa in note hong it a, Kha Siangtho vangliatna hang le note in thuman na upna uh hangin ama mi siangthote na suah theih nadingun nopsakna a ngah masa dingin Pasian in note hong teel ahih manin, note hangin Pasian tungah lungdamna ka ko tawntung uh hi. Topa Jesu Khrist tawh minthanna na ngah khop theih nadingun note tungah ka hong hilh uh lungdamna thu tawh hih nopsakna ah Pasian in note a hong sam ahi hi, ci-in ah na gen hi. Peter masa lian 1 neu 2-na zong Pasian in ama ngimna sa bang note hong teel a, note in Jesu Khrist thu mangin ama sisan tawh sianthona a ngah dingin Kha Siangtho tawh note mi siangtho in hong bawl hi. Note tungah hehpihna le nopsakna thupha tam hong tamtun semsem ta hen, ci ahi zongin. A nihna ah sianthona i cih pen, kisiansuahna, mate, dena i gen xenography dana kisiansuahna bangin ah a pai thei bang hi leng, Topa Pasian in Mosi kiangah, Paikhiatna lian 19 a neu 10-na bangah, Mosi aw, mite amau mahmah kisiansuah hen, a puante uh sawp siang hen. Ni thum ni khit tak ciang Topa Sinai mual tung hong pai ding a, tua ciang Pasian mu ding hi hang, Pasian na za ding hi hang, ci-in ah na puak, na gen hi. Tua manin tuni Jesu hong pai ding a ngakte in ah i nuntakna sungah amah hong pai nai kei phial leh zong i generational pen siang thak a i nusiat theih ding, i tate mui dang, hauhna, pilna, siamna dang i piak zawh kei leh zong ei tung pan a i sep theihte i satkhiat a, i heuhkhiat a, siangtho a nusiat theih ding, tua thupi ding hi. Hebru lian 9:13 le 14-na bang na gen hiam cih leh, keel sisan, bawngtal sisan le bawngla kihal tumvute biakna vai-in a siang lo mite tungah a kitheh ciangin biakna vai-in mite pumtung siangthosak thei ahih leh, a tawntung Kha Siangtho hangin Pasian tungah a cingtang biakpiak nadingin Khrist in a piak ama sisan in na tam sem khia zo zaw lak ding a, a nungta Pasian na i sep theih nadingin bangmah in a kimang lo nasepna panin ama sisan in i lungsim hong siang deksak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu sisan in ah eite hong sawp ciang bek hi lo, hong siangsak ding na hi hi. A thumna ah kiginkholhna, kiginkholhna pen tu lai Tapidaw ten ah i naseppih hi. Jesu hong pai ding a ni kithei lo, a hun kithei lo. Gutate bangin ah cih ciangin ah amah pen guta ding hong pai hi lo a, gutate hong pai hun ding theih loh mah tawh kibang ding hi, ci-in ah gen hi. Pawlkhat ten ah mitphiat kal ci manin i mit bang hi ci-in sisuk leng i hak kikal pen meiphiat nangawn zong kithei lo, tua sung hi ding ahih manin ah nuntakna kigin ding pen nakpi takin thupi hi. Paikhiatna 28:41 long Aaron in ah zong mite a siangtho nadingin ah, a na tate tawh siangtho na om nading ci-in ah a siangtho om ding na gen a. Joshua lian 3 neu 5na ah zong mite in ah kisiangthosak hen, zing ciang Topa in eite lamah na lamdang bawl ding hi ci hi. A lina ah dedication a kipiakkhiatna ah, i bang gen nuam hiam cih leh, Siampi Laibu 14na a lian 21 ahi zongin, Timote nihna a lian 2 a neu 20, 21na ahi zongin ah, beel pen a tuamtuam a zat ding zong mah bangin a siangthote pen a kizat nading mun pen mun thupi hi ding hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah i puah theih pen emotional zong kipuah thei ding hi. Tua ciang educational zong kipuah thei ding, i courses khempeuh. Tua ciangin ah ei i mai i ngaihsutna zong kipuah thei ding hi. Tua pen Kha Siangtho in hong puahsak in teh ci kha kei ni. Kha Siangtho pen eite hong huh ding hi. Halleluiah. Tua hi ciang Kha Siangtho hong huh ding i ut zahzah pen i sianna hong suak ding ahi ve. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. U Mang tawh Pasian min phatna khat hong nei nuam. Aw Topa, nang a dingin kong piak ding bangmah nei keng. Leitung hauhna, gun le kham, sum le pai, pilnate hi zong ka neih lian pen lungsim, ka nuntakna le ka aw, nang a ding hong sang in, hong zang in, na gam a dingin aw. Hong zang in, hong zek aw, na deih bangin maw, ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual dawn huih khi, cik tui tak a kilunggulh bang, ka lungsim thu le ka sak zaila nungtasak in muimunsak aw. Aw Topa, na biakbuk sung na min phat nuam zungzung ei. Mundang ni 1000 om sangin ni khat om nuam zaw. Na thu sung nuamsa nai lo, mai misingte honkhia dingin na laukan ka sak zaila, ngun hilh in, ma ciang va suan ve aw. Hong zang in, hong zek aw, na deih bangin maw, ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual dawn huih khi, cik tui tak a kilunggulh bang, ka lelsin thu le ka sak zaila nungtasak in muibunsak aw. Mipil misiam mihau tampi om napi-in kei nong zang maw? Ka lamet lo, ka zon zawh lo, thuphate nong pia. Lungsim pumpi kitamzanin na maipha kong zotnate hong nial lo, hong sang Topa nong itna kum dang diak sang e. Hong zang in hong zek aw, na deih bangin maw, ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mualdawn huih khi, ciktui tak a kilunggulh bang, ka lelsin thu le ka sakzai la nungtasak in mui bunsak aw. Hong zang in hong zek aw, na deih bangin maw, ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mualdawn huih khi, ciktui tak a kilunggulh bang, ka lelsin thu le ka sakzai la nungtasak in mui bunsak aw. Kipak Topa'n minthanna ngah ta hen. Ka le i vek a dingto in ah mate, Topa min phat khawm dingin ah a kizawn hi hang e le. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih lua hi mate. Khuahun daikai, guahzul daikai hi mah ta se leh Topa in ah ama biakbung siangtho sungah a thu um mi hizah hong kaikhawm ahih manin ah tua Topa min i phat hi. Amen. Amen. Tua Topa hoihnate i vekin ah pulak khawm dingin ah a kizawn nuam hi hang ei. Topa hoih hi kei sungah ci ngei ngai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei sungah. Topa hoih hi kei sungah. Topa hoih hi kei sungah. Amen. Amen. Topa min phat khawm ziahziah ni maw? Tuni-in ah Khazih sungah kong it sanggamte aw, tuni-in ah i nuntakna sungah bang van gik pua kha hiam? Damlohna maw? Lunggimna maw? Haksatna tuamtuam maw? Na innkuan, na meltheih, na sanggam tawh na pulak ngam lohte Topa tungah pulak in. Topa in sem thei hi. Topa in sep lah nei lo hi. Na pumpi tungah nuam na sak lohna, na damlohna, damlohna na neihnate Topa in sem thei hi. Sep lah nei lo Topa hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Ute naute, i lungsimte khatvei sungkhen ni. I lungsimte khatvei sungkhen ni. Oh, na pumpi sungah natna satna a om khak leh thu ngen in, Topa in sep lah nei kei ei. Damlote damna a pia Topa hi. Misi na leng a hingsak thei pa hi Topa hi. Suangpi na leng, suangpi panin a tui a phulsak thei Topa hi. Oh, tui kha na leng a khumsak thei pa hi Topa hi. Sep lah nei lo Topa hi. Topa tungah na deih bangbang ngen in. Topa sep lah nei kei ei, ute naute. Kong i sanggamte Topa tungah, oh, kiko ngiat in. Topa in damna pia thei hi. Na pumpi tungah siavuan siamahte a theih loh natnate Topa in damna pia thei ngiat hi. Amen, amen, amen. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Amen, halleluiah. Oh, halleluiah, praise the Lord. Amen, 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 amen. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hingkiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa sem thei, damlote damna pia. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hingkiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa sem thei. Khatvei kiko lai ni, damlote damna pia. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hingkiksak hi. Suangpi pan tui phulsak. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa sem thei, damlote damna. Hey, halleluiah. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hingkiksak hi. Suangpi pan tui phulsak. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa sem thei, khatvei phat khawm lai ni. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Lungkham buainate, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Lungkham buainate, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen, amen, halleluiah. Amen, amen. Topa lungdam lua ung ei. Nang sep lah nei kei ci Topa. Siavuanten zong a theihtheih khak loh natna satna khempeuh a damsak thei pa nang hi ci. Misi a phongkik nang bek hi ci. Suangpi panin ah tui a phulsak nang bek hi ci ei Topa. Tuikha na leng a khumsak thei pa nang hi ci ei. Nang sep lah nei kei ci ei. Topa nangmah in ah kote tungah thu hong nei ngiat in. Kote tungah Topa na vangliatna hong kilangsak inla, tuni in ah Topa ka nat ka satna khempeuh, aw Jesu na min tawh taikhia ngiat ta hen. Damna, dam lote in damna ka ngah ni hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngen kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, vekin tu. Nuam ziahziah ei mate. Mi zong tam peuhmah ei. Nipi ni kikhawm mah bang phitphet hang ei. Tha ngah mahmah ngei maw. Lungdam phadiak ing ei, hun pha hong pia i biak Topa Pasian in ah a kikhawm zo lo ding hi napi in biakinn hong tun zo ahih ciang, tua mahmah zong damna hong pia Topa tungah lungdamna pulak masa ing ei. Ina tuni den deuh mahmah tho maw. Siapa le Sian Kim zi va pai uh in ah hong tun ciang a pai zo dah mai ning. Ci-in, nang a hun zang ding ci. Tuni Pa Thang Boih Bible study ci ahih ciang, aman hun na zang suak ziau leh ci-in ah. Kei thu a maw. Ci ken siapan, tho, tho, hanciam o ci-in tua teng tawh paikhia maw. Ina damna hong pia i biak Topa tungah a diakin lungdam ko phapha nuam ing ei. Na, dena i gen teng mate, dena late i zong ina, thu teng ahi zong kicing mahmah maw. In Pa Thang Boih pen, amah om ta ciah i phatna hi kei ina, naupangten zong, khangnoten zong a ci hi ina, lungam khong kong tuk le nong phot uh kul ding ai maw. Pa Thang Boih pen thugen siam e. Zong aman hi mah ei maw. Sunday school a hilh lai zong ama tabeh tengin amau Sia Thang Boih pen Sunday school lai hilh ciang zong, gen ciatciat hi cin maw. Naupangte ina, mat a piak mahmah hi. In thugen zong siam, Pasian in zong dangnalna mate, talent ci ni maw, a piak ngiat khat hi cih tua khat gen nuam hang ei. Ama gen teng tua ciah le hang zong kicing khin maw. Hun hong kipia i cianga gen veve ding, siapa kiang bel, tuni bel tom pian in cei ka cih hi na, en phot leng ai ve maw, ong ci hi na, ong en phot leu ci ni mai lo dia mate. Ina, maikal nute ni ahi ciang mate, nute ni tawh bel kisai lo tawh kibangin ahi zong ina, ken innkuan thu tawh kisai ka gen zel ahi mah bang ina, tua tawh kisai pian zong ong gen ning inla, ka gen zawh tan ci ni maw. Ina kong kigin pen a thulu nam li khawng hi na, ahi zong ina, tua sung pan nai 9 sat hi tai, sat ding hi tai ciang maw, a hun ong en ning ci. A thulu ding ina khaici ci a min vawh nuam ing. Khaici i cih ciang ina, khaici i pakte bang a ci, nungkal in i nute in mate, numei makaite in inn pua tengah pakci va tuh uh mate, tuh ziahziah live pan mu khai ve maw. In tua pen khaici, a ci in tua a va tuh uh pen ong po ding, tui piak kul mate, a lei i hah kul, tua khit ciang ina, a kima kiak a hoih lote i bawh kul, i hah kul, tua mah bang ina, i nuntakna sungah nute, numei hun ahih man ina, nute i manphatna le, nute bek hi lo ina, nu le pa, ci ni mate, nu le pa, tua khit ciang ina, nu le pa ahi lai ding, khangnote bek tham lo ina, tan neute a kipan, thu a ngai thei, i gen a telte a ding ina, khaici tawh kisai ina, tua khat, a kihawmsawn nuam hi hang ci ina, a masa pen ina ong pulak nuam ing. Lai Siangtho tampi ong sim sawm kengin ka deihna a point teng bek ong sim ningin a huampi in bel a masa pen a khatna ding ina Jesu i nu Mary mate, Mary pen Jesu pianna nu ding ina, Pasian in a teelna Luka a lian 1 a neu 26 pan ina 56 dong hi a, tua sung sim le hang tampi om in ahi zong ina ka deih diakna mun khat bek ong sim ning. Luka a lian 1 a neu 38na sungah ong tuamtel ing ina, Tua ciangin Mary in, "Kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen," a ci hi, ci hi. Hih Lai Siangtho mun in ah hehpihna tawh aw themkhat hong kiapsak ve uh maw. Ging pian a lungdam ei. In hih mun in ah bang hong tha hong pia hiam cih leh, i vekpi a i thalak ding in ah, i nuntakna sungah Pasian sapna, Pasian i nasem i hihna, mimal kim khat ciat ci ni maw? Hun bit a sia, i sia teng li bek hi lo. Mate, Sia Pai zong, Sia Khai Boi zong, Sia Cin Ei zong, Sia Ma Cing Khai, amau teng bek sia hi lo ahihna, Pasian nasem ahi lo ahihna. Mate, i vekpi a Pasian nasemte i hihna. Nangma nasemnu, mate, Pasian nasemnu hi ci-a i lungsim ngiat ah tua i kingaihsut theih ding. Thu um mi i hih khit ciang, Jesu pen ka gumpa, ka honpa hi ci-in ah kitel sitset a a nungta i hih nak leh, tua pen Pasian nasem i hihna, ama nasemnu, ama nasempa i hihna. Ei pen tua thu um mi i hih khit tak ciangin ah, i innkuante a dingin, i kim i pamte a dingin, mate, i u i nau a dingin ah khaici tawh a kibang hi ta hi hang. I hihna khempeuh ah, i gamtatna, i kampauna, i silh i tenna, mate, i an nekna dongah, denin Pa Thang Boi genna sungah zong om khin, mate, i hihna khempeuh ah, tuate pen khaici mah a bang hi hang a, i gamtatna khempeuh, i sianthona khempeuh, i cih ciang, sianthona cih ciang, denin zong gen, mate, pumpi sianthona bek hi lo, i sunglam a siantho lo in ah, i pualam ah a sianthona kimukhia thei lo. Tua mah bangin, kei a kipan i kisin den ding, ka tate a ding, ka innkuanpih a ding, a tawpna i nu i pate zong, amau zong ei sangin ah, a pilzaw, a siamzaw a nu le pa suak hi tuan lo hi, mate. Tua mah bangin ah, i nu i pate zong ei a tate tung panin, ahih kei leh en zong i tate tung panin i sin kik ci ni e, tampi tak om hi cih pen a thakin ah i phawk phat diak dingin ah, hih tungtawnin ah, a kihawmsawn nuam le tha i lak khop ding a pulak nuam hi hang. Mary in ah ama nuntakna sungah, Pasian thu um numei khat ahihna kitel sitset ahih manin ah, tua manin Jesu i a nu dingin ah kipiakhia ngam, mate, a nungak hihna kipiakhia ngam in ah, a genna, a Lai Siangtho sim liang tampi tak om in cin, ahi zongin ah, Pasian deihna lungkim, Pasian deihna lungdam takin sang. Maizumna tuak kha ding hi, ahi zongin ah, Pasian na i sepna sungah, ma i panna sungah, i innkuan ahi zongin haksatna tuak lo ki-om lo hi. Mihingte pen, i etteh mahmah khat ci ni e. Hihte bel, hihte innkuan pen thupi ngiat na ci phial zong, amau sungah haksa sang mahmah, a puaklah mahmah uh na om hamtang ding hi. Bang hang hiam cih leh, tua bang haksatna i puak tak ciangin ah, Pasian tawh i kinai zawkna, mate, Jesu mai i muh zawkna, thu i nget tak ciangin ah, i thanemna khat mah a om lo in ah, Pasian maipha kimu zo lo. Bek tham lo in ah, Pasian, ci mai ni ei, senpi pian lehang, sum khawng lut pian ding, i ci zong dam ding. Mate, innkuan khawngah i mang kihong zatzat pian leh, kiliatsakna hong lut baih mahmah e, kei a kipan, mate. Ahi zongin ah, hih sung munah bang gen nuam hiam cih leh, Mary zong maizumna tampi tuak ding cih thei napi in ah, a up Pasian i sawlna pen hangsan takin a mang ngam hi. Nute in ah, pate in ah, i hihna i dinmun panin ah, khaici ka hi ci-in ah ngaihsun den hi lehang, i innkuan sunga ding, i kim i pam a ding, nasepna a ding, mate, i hihna khempeuh ah, i paina khempeuh ah, ei pen khaici i hihna kiphawk den lehang, haksatna i tuah hunin zong, hih ka haksatnate pen, ni khat ni tak ciangin ah, mite tha ka piak kik theihna, mate, mite tungah ka hanthot kik theihna, kei danin a thanem thei mi khat, ahih kei leh kei tuah bangin haksatna a tuak mi khat tha ka piak kik theih nangin ah, Pasian in hih haksatna pen kei hong sinsak hi ci-in ah, Mary nuntakna tungtawnin ah tua tha i lak dingin ah gen nuam ing. A nihna ah ci panin ah, hong tomsak mahmah ning in. Paunak a lian 22 a neu 6-na ah i lot ngahsa hi, i tate a kipan, mate. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial lo ding, lampial ngei lo ding hi ci napi in ah, tate bek kisimsimsak, mate. Ei nu le paten kisim sawm lo. Sim ve vua na Lai Siangtho, lot ngah ve vua, cici e. A taktak a hih Lai Siangtho mun pen nu le pate a ding hi zaw a, i tate a ding hi peuhmah lo, mate, khatvei zong gen ngei khin ing in ah. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin ci. I tate Pasian in ah ei pattah ding, mate, hong piak ahih manin mi pattah dingah i koih khak het loh ding. Mi pattah dingin koih kha lehang, tua a sanga siaten na hilh lo dia, mate, na tua ci lo dia. I theihna zaza tawh i hilh ding pen Pasian in ta nga hong piak le a nga teng a hilh ding hi cina, khat hong piak le khat a hilh ding hi cina, nu hi zong pa hi zong. Na tanu hi, na tapa hi, mate, nupa khawng i kikamtam pian ciang na tate thu hilh ve kici. Ama ta bek maw leh, kei ta bek maw leh, hi lo hia? Tua ahih manin ah naupang khat a cih mah, a cihna sungah i tate khempeuh i mit ah a suak dingin ngaihsun pahpah hi lehang, lampi man i cih tak ciang ei nu le pate mahmah in Jesu lim le mel sunin Jesu um in ah, mate, i upna tawh, i nuntakna tawh lamlak hi lehang, tua in ah i tate pen a lamlak taktak hi pan hi hang cih, mate, lamlak cih ciang, i hilh nupite kikamtam zaw deuh ahih manin ah, kam tawh gengen in ah zui lo, mate, gengen gengen in ah zui lo cih kitam. Ahi zongin ah ei mahmah in i zuih lohin i tate koici lamlah theih ding i hi hiam? I tate awnem ding deih. Ko bang ka nu ta vua kici thei, mate, midang a gen kei ni, ko a gen pah leng. Ko tegel bek kai ve vua. Amah pen awnem deih cianga ken nidang khong tawng lala thei e maw, ei zong i aw khauh veve cianga tawng thei. Tua pan kipana, aman awnem deih ci ka theih ciang khiam e. Tua cianga zingsang kiphong leng zong awnem tawh tho hi lian, awnem tawh damtaka kiho. Amah pen siapa dan pian hinte maw, a nem deih, kei pen khat veve ciang aw sang lala thei e maw. Ena a hoih lo na gen bel hi lo maw, mihing dan i cihna hi na. I deihna banga lam i lah ding ahih manin, aman kam nem deih ahih manin kei lam pan zong ka kisin kul. Tua mah bangin ah i tate i deih dan, aman tua bang silhin, tua bang tengin, tua bang kampau ding ka deih leh kei zong tua banga ka lah ding a kisam ahihna, i nuntakna tawh, i kampauna tawh, i gamtatna tawh i tate tungah i lah ngiat ding. Tua pen kihan i theihtheihsa hi napi-in ah kiphawk kha lo zel mate. In i tate i a khantohna uh a teek dongin lam pial lo ding ci. Tuna nungkalin zong naupangte tungah gen ing in ah, naupangte pen a neu uh panin ah Pasian thu ei nu le pa, i pi i pute tun ei khang, ko bang hileh ka nu lam pan hileh khang lina, ka pa lam pan hileh khang thumna mate, Tapidaw suah pen hi pan i hi ve maw. Ci mai ni, thu um mi hi a i kicih kei hangin ah, ahi zongin ah tua pen luahsuk, Tapidaw i hihna a luahsuk bek hi in ah, i nuntakna sungah kei ngiat in, nang ngiat in mate, Jesu pen ka gumpa ka honpa hi ci-in ah i kitel taktak kei a le pen, a min a Tapidaw, a min a Khristian hi pong kei mate. Tua ahih mah, tua mah tawh kibang ahih manin, tua Tapidaw i hihna min bek tawh a khawl hi lo ding, naupang note pen Jesu gumpa honpa hong sang pah nai lo kha ding hi. Ahi zongin ah a nuntakna uh naupang no khat kum 3, kum 4 pan thu kihilh thei lua, kum 4 pan bang hileh thu tampi kihilh thei khin, inn na kisemsak thei, ama kuang ama sawpsak thei mate, an a nek ciang koici nek ding kihilh thei ta, kum 2 bang nong zong tampi tak kihilh thei ta. Tua ahih manin kum 4 bang hileh laisim a kipan mate, tun ei kiangah ka muhkhak naupangte bang kum 3 pha pan lai hoih tak sim thei mate, nih le thum mu ing maw. Ina tuate bang lamdang sa mahmah ing, nu le pate pattah siam man zong hi, hih Lai Siangtho mun tawh zong kituak sa mahmah ing. Tua ahih manin ah nu le pa tua bangte zong a mimal in kong lawhpak theih loh hangin ah thupi hong sa mahmah ing. Na manphatna uh pen tate tung pan kimu thei pah hi cih. Hih pen a neu lai un mi hoih ci ni ei. Mite in ah neu lai in ah khangno lai in bangbang i suak zongin a hun khat ciangin ah mate, Jesu gumpa honpa sangin ah kikhel lehang mi hoih kisuak hi ci. A manna bel om mah, nam nin en ei, a manna om mah. Ahi zongin mate, mi hoih mahmah khat, a neu panin ah mi hoih mahmah khat pen hong khangto henla hileh, Jesu gumpa honpa hong san tak ciang kibehlap mate, blessing, a thuap ah a kibehlap thupha sang hi. Tua ahih manin naupang no khat mawhna a thei nai lo khat pen thuman lampi a tawnsakin mate, lungsim hoih mi nei hisakin ah, kam hoih a pau mi hi-in, gamtat kampau a kipan i pattahna sungah mi hoih in a khangto naupang khat ahih nak leh, Jesu Gumpa Honpa hong san tak ciangin ah a thuapin Pasian in thupha pia ding hi cih pen, tua pen i lungsim sungah i ciapteh phat diak ding ci ni. Nidangin ah siate in a gen tak ciangin ah i neu lai-in Pasian thu i theih khak loh hangin kicih dan mate a gen zong om, ei kiang zong hi tuan lo mate, i online khawng pan i ngaih tak ciangin ah kei bang pen naupang neute mah, naupang neute mah thumangsak ding, genpih ding, mihoih suaksak ding. Tua khit tak ciangin ah naupangte mihoih ahih khit ciang tua tungtawnin ei a nu a pa i gamtatna, i kampauna, upna i neihnate tung panin ah Jesu hong sang hileh tua pen a thuapa thupha mate gen kikkik ni ei, tha ngah pha deuh ing. Tua ahih manin ah i tate tungah i pattah khial het loh ding. Hih Paunak a lian 22 a neu 6na pen naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin ci ahih manin lampi man a neu lai mah pan tawnsak in ah a teek dong lampi a lo i si zongin mate mundang a sang a va kah uh zongin tua hun tak ciang a teek dong ci ahih manin a neu lai-a lampi man a tawn a Jesu Gumpa Honpa a sang khat pen lampial ding cih pen tam lo ding hi. Mate tam lo ding hi. Tua ahih manin ah naupangte lampi man ah i totpih ding Jesu min tawh a kizawn hi ni cih nu le pate tungah tua kigen nuam le kihawmsawn nuam hang. A Mang lai-in ci le, ci se le hang, train up a child mate, na tate pantah in train in mate, hilh in, hi ngiat ei, i tate hilh ngiat ding. Ahihna khempeuh hilh ding hi mai. Ci mai ni, pulpit tungah hi phial zong naupangte pasal note bang zun thak dan a kipan na hilh ding uh hi, nu le pate, kei bel ta pasal nei lo ka hih manin maw. In zun thak dan kipan mi na en leu cin naupang no pasal note zun thak dan a kipan pen nak hilh huai mahmah hi cih hong pulak nuam phapha ing ei maw. In ah a tat a hekna khempeuh uh a dang tampi gen kei ni, tua neng bek, tua bek na leng pen na hilhna in ah nak manphat mahmah hi cih. Tua khat pen mi lakah a na om tak ciang, mi tawh a na kikholh tak ciang, a lawm a gual tawm tak ciangin ah zong a man a nuntakna tawh a lawm a gualte na lak thei pah a, a gentehna bang a lawmte a nin bang leh tua ci kei ve vua, nin hi ven, tua teng a nung pan a i nuten a nul kik hi ven na ci keukeu e maw. Naupang no hi napi in a khuak sung va tua na om e. Tua ahih manin ah i tanote zun thak na leng i hilh ding, nin paih na leng, no nin an na nek nau ninte na leng tun after school a bang na ninte uh no le no pai ding ci ngiat in amau an nekna a nuai a kiat le zong kei bang kun zo lo ka hih ciang tawm un ci ngiat kawk, a nuai a teng tawm, na nuai a teng tawm phot siang lo a pai thei lo ding ci ngiat in ana tawmsak. I hih theihna zah kei bang ka kun zawh hi leh bel kunpih maw, kun zo lo i ciang kikun thei lo. Tua bang dan a neu pente mah panin ah kei bang hanciam, kei tumtakin ah siapa kiangah a neu pente kiangah lut nuam ing ka cih tak ciang siapa in zong a neute tua bang dan a mate naupangte deihtak a pattah ding lunggulh na hi a leh ci men in ah tua dan a after school ah a neu pente mah kipantah in thu kigen in a lai sim bek uh hi lo, tutna na leng. Nunga siapan thusinna hong piak lai-a hun om lai hi leh a ka gen dingah ka kigin bang tutna i tengah nih le thum la dingin amau tusak ding hi zen ahi ve. Tusak dingin i nu i pa khempeuh in hong mu ding, a tut dan uh mate, hoih hiam hoih lo hiam. Tua pen i mit ngiat tawh mu lehang i genna sang maw, i muh lianna in aw tua dan ding maw, aw tua ci dan maw, kici lian e. Ei ngiat zong i hih i zong sat khat ahi ve. A hiang tua pen pulpit tungah ahih kei leh mun khatah va mu lian lehang tua in ah, aw tua dan, aw tua dan ding maw, naupangte a na tua ci thei maw ci in ah, ahi hi khat mah pen i theihtheihsa hi napi in mipi mai-ah i lah tak ciang tua pen nu le pate hi zong naupangte mahmah hi zong kikhelna nei uh. Tua khat pen manpha mahmah ahih manin ah tua dante pawl na leng ci mai ni. Tutphah pen tu-in kilinglingsak uh e maw, kilinglingsak uh in tutphah inn tungate bang khauh mahmah kitan thei kente cih bang kitan zo e. In nasia peuhmah na up kei uh leh nungkal mahmah siapa kiang, siapa hia kitan ei va pai o cin siapa sawl e. Ken dom zo lo ka hih ciang maw, siapa bel a sawl hi sam lo maw. Gik ka sak man hi ei maw. Zawzen ni ei, okay. In ah ken bel kong gen tak ciangin ah tha ngahna lam bel hi ken cin mate, i sin ding vivete pawl a kihawmsawn zel hi hang in ah thusinna ci leng hoih zaw ding dan hi. A thumna ah, a thumna ah ci ni maw, nai 9 sat dekdek e. A thumna ah Paunak a lian 31, a neu 30 pan 31 hi in ah, tua sungah a thulu a ci phadiak lehang, nute ni a mate i gen phadiak, nute pahtawina hi inah, hih sungah bang gen nuam phadiak ka hiam cih leh, a Kawlpau in ci se le hang, mawmiat mate, mawmiat i cih tak ciang inah, ei pau in zong gen thei tuan keng e maw. Mawmiat cih ciang manpha cin gen mai ni, manpha, a manpha nu, tua khit ciang inah, a pahtak huai nu, ci inah, tua kammal nih mate, tua tegel pen thupi sa ing cih maw, hih Lai Siangtho, Paunak a lian 31 a neu 30na le 31na sungah ka deihna mun kiukiau teng sim ning inah. Topa a zahtak numei a phattak khat ahi hi ci. Topa a zahtak numei a phattak khat ahi hi. 30na hi. 31na ah, a sepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi ci. Numei khat i nuntakna bang zahtan manpha hiam? Topa a zahtak numei khat pen a phattak hi ci mawk ahih manin, i nuntakna sungah ei numeite a diakdiak ding inah, Topa zahtak i cih ciang bangci dan hiam cin i kisin phatphat ding le i gamtat i luhekna kipan mate, kei a kipan a pilsa om, a suak om kha ngei mate. I nu i pa ahi zong, ei mahmah ahi zong, i sin tawmtawm, Sia Pau Pute nupa inah bang gen hiam mate, ei kiangah zong gen zel dan mah, i sih ma donga i sin ding hi zen mate. Nupa ki-it mahmah, kitel mahmah hang ci hi hang. Kinak tel loh hi ve hang. Kinak tel loh hi ve hang. Nisima i lungsim kilamdang. Ei le ei e i kitel zo hia, kitel vet lo hi hang ei. Na kici uh hia? Khat zingsang le nitak zong i lungsim kibang lopi. Zingsang khat veivei ciang heh, i heh suak kei, nitak zong i lungsim nak nem cih zong om si mate. I tate bang zingsang a va tawng kha kei. Sun ciang kisik phalua kisa, Topa hong maisak in bang ci kei. Topa hong maisak in i cih leh i tate tung zong i thum ding hi lo maw? Ahi hia? Khial i kisak leh i tate tung zong i thum ding hi. Nu na hih manin, pa na hih manin, kei innkuan sungah nu hing pa hing cinah kiphatsakna i paihkhiat ding Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. I tate zong Pasian in eimah banginah lungsim khat, mate, eimah banginah mihinga hong bawlsak hi, hong piak hi. Ei a kem ding bek hi hanga, i tate tungah thuneihna a nei ding hi lo hanga, thunei ding pen Pasian bek ahihna. Pasian in ei a hilh ding, a pantah ding bek hi a. I tate pen satsat, vuakvuak, velvel, simmawh ding hi peuhmah lo hi. Tua pen Jesu min tawh thum phapha nuam ing. Bang hang hiam cihleh, Pasian in mihinga, eimah banga mihinga a piansak ahih manin, na kepkhak sungin na tate awnem pen le a hoih pen dingin, hong etteh pen nu na hih ding, hong etteh pen pa na hih dinginah, na hanciam ding, ka hanciam ding, i hanciam dinginah, hih mun santakah kihanthawn nuam phapha hi hang. Pahtak, mite in hong a phattak mi i hih theih nadingin, mite in hong phat theih nadingin, kineihna hi masa lo a, midang hi lo ding, numei i hih leh i pasal in, pasal i hih leh i zi in, mate, i tate in, tate i hih leh i nu i pate in, i sanggam u le naute in, hong phat, hong pahtak nu, hong pahtak pa i hih theih ding, tua pen kinaksap mahmah hi cih hih mun santakah tha i lakkhop dinginah kizawn phapha nuam hi hang. A sepna khempeuh hangin ci ahih manin, na hihna khempeuh ah zanlup bang ciang lupsia mahmah kiom thei ding ahi ve. Pawlkhat bang, kei bang ka neu lai bel thei e maw, lukham lam pen ka khethuan lam lukham na hi zel cih dan e. Tua dan hong lum ngei dan kai ve. In, ka cihnopna, i lup dan, i annek dan, i kampau dan, mate, i hihna khempeuh ahi mai ei, i kalsuan a kipan, tua khempeuh pen, i tate hong etteh theih ding. Mi khempeuh in a zahtak ding ci ahih manin, mi khempeuh cih tak ciang i vekpi a pai hi hang. Ken tun kong gen kei hang, kei siam pen ing ciang gen hi peuhmah lo hi ing. Pasian in phalna hong nei hi kha ding ahih maninah, a genkhia dinga kei hong ding bek hi inga. Kei kicing ing, ka kicin manin hong gen ing a ci hi peuhmah leng, kam khat zong ka gen ngam nading thu om lo hi. Bang hang hiam cihleh, Pasian kammal siangtho a i zuih zawhte bek gen ni ci mawk leng, bangci gen zawh ding? Mate, bangci gen ngam ding? Ahih manin, hih khempeuh ah, kei zong a kisinsin hi ing, kisin khawm ni. Mate, Jesu min tawh kizawn hang, kisin khawm ni, kalsuan khawm ni, i hihna khempeuh ah, mi khempeuhte hong zahtak theih ding ci ahih manin, nu na hi a, pa na hi a, ta na hi zonginah, kisin khawm ni, kalsuan khawm ni, cinah, hih a thu thumna tawh a kizawn nuam hi hang. A lina ah, a lina ah, Timote nuntakna mate, nute ni in ah zong tampi kigen, a kigengensa hi in, hih sung mun mah tawh tha ngah mahmah ka hih manin ah, a nu le a pi upna hangin ah ci mate, a nu le a pi, a Lai Siangtho mun tawh gen leng Timote nihna a lian 1 a neu 5na sungah, na nu le na pi i upna bang upna a nei ci hi. Lungsim takpi tawh na upna ci. Timote in ah a nu le a pi i nuntakna, a pite i upna a muh tak ciangin ah amah ngiatin Jesu umin, um mahmah in a nuntakna tawh zui ahih manin ah tuate pen kimukhia thei. Ama a lamlak mate, dena i sim Paunak a lian 22 a neu 6na tawh kituak in ah, a ta uh, a tu uh pen, Timote pen hoihtakin ah Pasian thu tawh a neu lai-in na pantah ahih manin a lungsim takpi tawh Pasian thu phawk hi cih kimu thei hi. Tu-in zong nang sungah tua bang upna om hi ci hi. Tua ahih manin i tate pen i pattahna ah nak thupi mahmah a, vantung gam a tun nu, vantung gam a tun pa i hih ding nak manphat mahmah hi. Lawphuai phadiak hi. I tate i heh tak ciang, ei nupa kitotna hangin i tate tung va heh, va beng, ci mai ni, va vua. Kua hampha, kuamah hampha peuhmah lo mate. I taten a lungsim sung hong it ding cih thadah hong mudah ding, ahih kei leh nang sa ding, hong dawn ngam nai loh man uh, hong dawn theih nai loh man uh hi in ah, hong dawng thei hi ta zen leh mate, hong nak dawn nop ding uh hi ven. I kiang pan taikhia nuam ding e. I tate khawng, naupangte pen maw, gen phapha nin, hih sung munah ka behlap nop ah, naupangte pen bangzah ta pattah huai leh bangzah ta kidop huai hiam cih leh, naupang no khat kum 4, kum 5, kum 4 le kum 6 kikal in ah, a khitui luanna ahih kei leh a lauhna, a dipkuatna, ama nuntakna sungah tampi a na tuahkhak leh, a nu a pate kitotna hang maw, ahih kei leh, kamsian gen mai leng, nu kik nei maw, pa kik nei maw, mate tua dan sung pan khang a simmawhna a na thuak kha maw, tua dan mite na en leu cin, a huampin tua dan mite na en leu cin, naupang khat kum 4 le kum 6 kikal maw, a diakdiak in ah, tua kikal sungah lungsim kisia naupangte pen a gol uh tak ciangin ah tua a trauma, a ngaihsutna uh pen bei lo hi. Bang hang hiam cih leh, a neu lai vua tua tawh khangkhia ahih manin ah, a hihna khempeuh ah mi muang thei lo. A zi muang lo, a pasal muang lo, thu khempeuh mi muan nei lo. Tua bang mi tampi tak om hi. Tua pen hih lungsim lam tawh kisai thusinna pana ka na sinkhak hi a, zong hi takpi sa ing. Naupangte i et et tak ciangin ah, naupangte tawh i kikholhkholh tak ciangin ah, a hehpih huai mahmah leh, naupangte pen a nak pattah huai mahmah zia, lampi man ah a pattah huai zia pen ka mittang tawh mu in, khansa in, mate, khitui luang liang a thu i ngetsak naupang tampi tak om ahih manin ah, ei a te bek zong hi lo mate, tua dan ahih manin na kisa mahmah hi. Tuate pen a khang vua mang lo ding hi zen. Bangzah tan a lungsim i bawlbawl hang, bangzah tan thu na ngetsak phial zong nuam tuam bek ding hi, bei peuhmah lo ding hi. Tua pen a nuntakna a bei dong tua lungsim pen suak zel, suak zel in ah, mi simmawhna, a nu le pa simmawhna, ahih kei leh u le naute simmawhna, mate tua pen a lungsim sung suak kik, suak kik, suak kik in ah, a hunhun in ah, a bang a le, bang kici a le tua dan a suak kik kik in ah, tua in pen a nuntakna sungah ama a kihon ding zah kihongsak lo in, a pil ding zah pilsak lo in, a tun ding na zah tungsak lo hi ci in ah, hih lungsim lam tawh kisai thu gen pa in ci mai ni maw, tua pa in nak gen mahmah in ah, na up kei uh leh tuate na en un ci in ah, hih i et nading mate YouTube khawng pan a zong a link khawng tawh gen, tua pen hi peuhmah hi. Tua pen i tate naupang no khat ci in ah sat gawp ding, hilh gawp ding ahi lohna, kamsia tawh i phuisam het loh ding ahihna, amau pen a lungsim sung vua tua khempeuh pen a computer sung vua ci ni ei, na kisengseng ahih manin, tua khempeuh pen tun hong gen kik theih loh hangin ah, a gol tak ciang eimah bangin ah nu le pa ahih tak ciang suak kik, suak kik in ah, tuate pen a zi tung maw, ahih kei leh pasal ahih leh a zi tung maw, a tate tung maw, numei ahih leh a pasal tung maw, a tate tung maw, a lawm a gualte tung maw, lungsim sia nei in khat khit ciang khat lungsim hoih loh tawh mate, depression nam khat mah suak ve maw. Tua dan in ah nei suak thei in ah, vei suak thei uh ahih manin ah, hih tawh kisai in ah kinak gen mahmah a, Tua mah bangin ah ei hih tenga om, a diakin ah ei hih tenga om nu le pate in ah tua i tate a ding i hih theih zah in i heh le zong i hehna kamsak phot in ah tua khit ciang thudam in ah i tate i hopih ding cih tua thu li a kihawm sawn nuam hi hang a, tua khit ciangin ah tom khat hong behlap lai ning, nai 9 le minute 9 hi in ah a met hong dok lai ning ei, ding zo lai ing ei. Tate tawh, na tate tawh ki-it kiho sawm in ci. In ah hih thulu tawh nam nga, tom nono hi sam in nam nga hong gen nuam ing in ah, hih pen bang hangin ah kideihsak i hiam cih leh, i ta tu laitakin ah naupang neu a tamzaw pen phone mate hih social media lam tawh buai lua uh ahih manin. Lungdam e. Amau pen kiho hun om nawn lo. A lungnop nading uh pen amau phone tungah, TV tungah, cih bang dan iPad tungah tu ziauziau in ah, ei sungah gen, khatvei zong gen ngei sam ing in ah, Nu Muang Nu le Pa Kam Kokte a tate uh pen amau ngiat in kimawlpih uh mate. Tua khit ciangin ah, koici hopih ding cih khong dong tangtang thei uh e, lamdang sa phadeuh ing maw, amau pen gen mun mahmah ing in ah, zong lamdang ka sak takpi man ka gen hi in ah, amau sia nun tuam phat siang cihsak kei un la. In, a tate uh pen hopih ngiat, hopih lian leu cin ei pau mah tong dawng ciatciat uh maw, hoi vet lo, pau setset thei uh, tua mahmah zong manpha sa ing. Kei ngiat in zong Sian Kim pen ei pau a siang setset a pau sak thei lo uh maw. In kisuang mahmah e. In ah, ka cihnopna, i tate pen hopih ngiat ding ci ei maw, na tate pen hopihpih in ci. In ah, en pen ei bek lungkham a nei den ding kisa e. Ei bek a lungkham thei ding kisa e, ei nu le pate pen. Ei lungkhamna gentehna in i bil hang maw, ahih kei leh ei nupa kitot hang maw, i tate hang maw, a vai tuamtuam tawh ci ni ei. I tate pen awlmawh lo dan khat a om in ah, hopih ding amau lungkhamna a nei vet lo ding kisa e. I tate nak lungkham uh hi ven. Kum 4 kum 5 maw, lungkham keukeu uh hi ei. Tua pen na up keu le na dong leu cin, na kiholim leu cin, a lungsim hong suahkhia le khasiathuai mahmah hi i tate pen. A lungsim kalkhia leu cin maw, i khitui luang zo hi ei. Na dong leu cin, ci mai ni, kong siang gen hi ci phapha ni na maw. In ah na tate uh pen, bang hiam na lungkhamna, tuni bang na sangah bang na ci hiam. Tua khit ciangin ah ta nih le thum a neite, thum le li a neite in ah, na tate na hopih ciang, an nek kawm khawng a, i vekpi a i kiho thu tuam khat hi in ah, one to one ci ni maw, khat ta a i kihopih ding kisam mahmah hi, ci hi. Bang hanga khat ta hopih ding kisam hiam cih leh, i tate pen, ei mi diakdiak bang pen, tua dan a kiho tangtang cih om lo e. Om lo in ah, tun hih Mikang lamte bang en le hang, amau ta tam a nei uh leh, a tate khat tawh, a tuam hun tuam ta, mate, a tuam vilvel a, a tate, a tuam a hun pia. In, i gen pak theih ding in ah, Methodist, a min mangngilh, John Wesley mate. John Wesley a nu in ah a tate a thuhilhna a genna sungah, a tate pen a vekpi a tukhawm a thu hilh ngei lo ci hi. Khat ta, khat ta thu hilh, khat ta hun pia hi. Tua pen ei mite deuhdeuh bang, u pen hi leh ki-it deuh, ahih kei leh u pen hi leh i nu i pa min tap ahih cianga cih khat mate, kipahsa zaw mate, naulaite pen tuam pian khat, ei mi sungah a tamzaw naulaite pen lungsim tuam kinei e. Tua dan om e. Tua khit ciang a neu pente leuleu ciang nu le paten ngek bawl in ah, phuphu mawh in ah, tua pen a ngawh ci, ci, ci kei mate. Tua in a tun ding zah tungsak lo zaw leuleu hi ci hi maw. Tua ahih manin ah, kei a thei pen bel hi sam keng in ah gaga kei. In ah i tate pen a hoih lohna thei i hih manin ah i zuih ding cih a kihanthawn nuam zaw hi hang. Na tate tawh kizin ni sawm in ci, lawmta hopih ding mate, kihopihpih ding hi mai. Ta numei ahi zong, ta pasal ahi zong hopihpih ding hi hang ci. In ah tua mah banga ko bang siapa le Sian Kim kitam ho khol lo ahih cianga, a pa ta vo a kikhawl ni a, zi va pai khawm vo, kiho vo maw, phone kiho kei vo maw, ci in ah, amau pa ta paisak e. Siapa pen phone pai den ahih cianga, hehpihna tawh Sian Kim tawh zi na pai ciang, phone na kiho kei o maw, na hopih o maw, ci in tua dan a kam kivaikhak thei e. Ka cihnopna, manlah den maw, amah manlah den ahih manin ah, tua a manlah denna pen a tanu tawh a pai tak ciangin ah, hun amah phone tawh kiho khat lah phone na en hi ziau mate a nungah. Tua tawh in ah khiatna nei lo e. A zui hi lele, bangmah khiatna nei lo. Tua dan hi lo ding. Kizui ding, kiho ngiat ding. Bang a le na duh, nang koite a le na deih, bang a i lei ding. Tua dan a kamtam ngiat ding maw, ei nu le pate pen. I tate hopih lo a om lo ding, kamtam ngiat ding, i hopih ding kisam hi cih a masa ci ni. A nihna, naupangte i tate, naupang no ahi hang, dena ka gen mah bang kum 3 kum 4 panin ah amau i tavuan thei ta ahih manin. Naupang no khat a diaper laih tun hiah Benjamin tawh gen ni. Benjamin pai keukeu thei ta ahih ciang a, a diaper laih ciang a nu bangin, Ben, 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 va pai o a nin bungah, mate, paisak keukeu, tua pen ama tavuan, hih pen kei i diaper ahih manin ka paih ding hi ci a nun a hilh hi lai ve. Mate, tua dan mah i tate in ah hih pen ka tavuan hi ci a theihna ngiat dingin, an a nek khit uh ciang hih pen ka kuang ahih manin ka sawp theih nai lo hangin kuang sawpna dong ka tun ding hi cin dinphah khat koihsak lel ding, sengsak hamtang ding. Tua danin hisak lehang, tua pen ka tavuan hi, ka nu le ka pan an hong huansak, ken pen ka nek khit ciang ka kuang ka sen ding ka tavuan hi ci theisak ding. Tavuan lasak ngiat ding hi hang ci. Tavuan yum huh, Kawlpau in ci leng tavuan yum huh, tavuan tihtam huh ci ni maw. Bang hiam ka sep ding ci a theih ngiat ding uh. Zingsang a thawh ciang ka puan ka laih hamtang ding hi, ka ha ka nawt ding hi, ka mai ka phiat ding hi ci ama tavuan ahihna. Na puanza zong na khep theih bangin khep in sinsak ding. Tua khit tak ciangin ah a hoih kei le zong dam a, a sang pai khit ciang ei a nute, ai kei a pate in ah, inn a om zawzaw in ah khepsak kik ding. Tua pen amau i tavuan a theih nading. Na van hi teng, hi teng hi ci a gen dan tua mah bangin ah tate pen amau tavuan theisak ngiat ding hi hang ci. Maiphiat a man khit uh ciangin ah basin teng kawt zihziah mate, na nung pan kuan hah ding hiam ci ngiat ding. Hih teng nul kik pah in, na man khit tak ciang nul pah ding, a nung pana na nu na pa na ute sep ding koih lo ding, nul pah ding ci ding. Tua pen tavuan tihtam huh maw, nang i sepna ahih manin nang mahmah in nul kik in. Nin kesak ahih manin nang i tavuan hi, nang seng in, khedap koih ahih manin na khedap hi koih pah in, a koihna mun om ahih manin koih in, puanlum, puanlum khaina khai in, nang a hi, nang i tavuan hi, ci ngiat ding. Tua hi peuh leh naupang no khat pen tua danin ah hopihpih in genpihpih hi peuh lehang kum 10 a phak ma in ah amah le amah, ama i tavuan pen amah le amah hong kithei ding hi ci in ah limgen mahmah hi. Tua khit ciangin ah, an bang a buaksak tak ciangin ah nu le pate in ah kitawng, ai kei le sasuk ziau, hi lawmlawm hi cei lo maw, bengsuk. Mate, mu lo maw, ci-in. Na betna hangin ah a pil pah dia, nak pil lo di ven. Ka buaksak ciang ka nu nong sat thei. Ka buaksak ciang ka pa nong sat thei. Tua bek hi ziau mau thei ding. Bang hangah buaksak en gen lo. Hih na buaksakna pen bangci tun i inn in, tua khit ciangin ah hih i buaksak pen sum tawh i lei hi. Mate, a man gen ding. Sum tawh i lei hi, hih pen sum i cih pen a mawkna i ngah hi lo hi. I sep tangta i ngah hi. Mate, a tamzaw food stamp a ne i om khak le lang maisak un la maw. I lei hi, mate, hih pen hih dana a kizang hi na, tua khit tak ciangin ah a buak ciang i sual nin. I sual nin hih carpet pen hong namsia leh, ai kei leh i sual pen hong kuat leh, tua ci ding, sum bei hi, mate, a thu gen to ding. Hih i hih manin, waste time, mate, hun mawk bei hi. Minute 5, minute 10 sungah na an nek ding tun minute tampi tak a vala bei hi. A hang gen ding, a poina gen ding, mate, a ni manphatna gen ding. Hih an kuang khat a pian theih nadingin step bangzah kipiangsak, buh kikoi cicin, buh cinte bangzah haksa, a thu gen hithiat ding. A heh a gen lo ding, damtaka gen ding in ah, sum haksatna, sum i zon tak ciangin nasepna kipai ziau thei lo, mawtaw kisam, mate, hun kisam, i ci dam kul cia kipan gen lehang i tate pen pil mahmah uh ahih manin ah, a lungsim uh, a lungsim sung uah na ciamteh in tuate in ah, a nuntakna sung uah naupang no khat ahi hang tua in ah, a nuntakna khel in ah, na hilhhilh kul nawn lo in ah, hong theisiam mahmah pah ding hi cih gen uh hi. A thumna ah, amau i deih lohna theih sawm in ci. Na tanu na tapa, a mimal kim a mate mi khat ta i a deih lohna thei ding. Kei bang hileh siapa deih lohna ka theih kul, siankim deih lohna ka theih kul, mate i innkuanpihte i deih lohna i theih kul. Ka neu lai uh bang, ka pa deih loh, ka pa duh loh cih khawng ko theih sawm ngiat e. Tua dan mah i nute deih loh, i nute duh loh cih khawng hong kihilh ngiat e, mai nina theih sawm ngiat. Tua dan mah tun amau pa ta in ken bang deih lo cih zong ken gengen e. Tua ka gen pen kei a kamtam suakin ahi zonga amau hong dot loh hanga thei uh hen cia ken a gengen kai vele. Mate, ahi na, i deih lohna i theihsak ding kisam e. Ken hih kammal hong zat ciang deih lo ka hih ciang, ken tua dan nong ci uh deih lo, tua nong ci uh ken hoihsa lo, tua dan hong ci kei un. Mate, tua bang hong ci leu cin kei ka lungkim hi, cina ken tua dan lam a hoihtaka gen den ka deih lohna gen. Tua mah bangina i tate tel ngiat ding ci, i innkuanpih, i zi i pasal tel ngiat ding. Amau i a deih loh, a duh loh pen pia sese. Mate, gentehna bangina, siapa bang ngapik tawh kilem lo, pia sese leng a hoih dia. A lungsim sung, ka zin thei gige hong pia. Mate, a lungsim sung na om ding. A thei lo hi lo, thei gige na ping ka piak leh kei a khial mate. Tua mah banga i tate i deih lohna khat pen a lungsim uh a nawngkai dinga a bawlbawl pen midang hi lo, ei nu le pate mah hi hang. I tate heh nading a bawl midang hi lo, ei nu le pate mah hi hang. Tua ahih manin a deih loh kammal pau lo ding hanga, a deih loh an khawng zong i hihsak sese loh ding cihte pawl zong nak gen mahmah ahih maninah tua khat zong thupi. Tua khit ciangin a cin mate, a mai a cin, a cin ci ciang, a ngeina ci ni maw, ngeina hoih a nei om mah bang, ngeina hoih het lo a nei kiom citciat e. Pawlkhat bang hi, Formica te mate, sabuai tuamna dante hi a tunga kibelhte maw. Hi dan khong tu mawk lai, hi ci khelkhel om e. Na mu ngei uh hia, hi dana khel khiakhia cih khong om e. A zong sang e. Kinui pian tek maw tua bel. Na mu hi dan khong mi a tu en leu cin hi dan khong a hih hih. Ai kei leh hi khong om leh a hi ci khia, a hi ci a la khe kankan om e. A cin e. Tua hi takpi ai maw, na nuih uh hang ai ma ai maw. Ka nuih hong zavat luai. Hi ci kei. Tua khoih, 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 khoih inah kileuleu, ahi lam khoih phei leuleu. Ahi lam kileu khin nik pa behlap pheiphei e. Tua a cin mate, ama a cin hoih loh khat pen muhsak hi leh, tua na hih pen, damdamin khel sawm lecin, a hih hih laitaka maw, a heh dinga ci lo ding e. Tua a cin hoih loh a neih pen, ngeina hoih loh a neih pen, a heh dinga, tua dana na zongsatna pen maw, tua kong gen lian tawh damtakin kiphawk zel lecin na hih lian ciang, ui, tua in hong, tua ni a tua hong ci mah ve, gentehna kei bang le, sia nun tua hong ci mah ve, tua na khoih, aw, ai ve, khoih loh ding hi ei. Mate, ta dih pia lian le hang, tua a hih laitak ai maw, a hun dangah na gen hang lut vet lo, na up kei le na sin vo lut vet lo ding. A hiang tua a hih hih laitak lian in, lin phawn din, tua na hih maw, hih nawn kei lian lecin maw, nak nop, na zongsat nadingin hih nawn kei lecin, ci lecin, tua a zongsat pen hong khawl hi. Tua pen damdama na khel maw, a hih laitaka thei gegua cih ding hi lo, theih loh kala lin phawn vat ding ina, a heh a ci lo ding tua, tua in a lungsim tampi tak khel thei, mitsuk khawng zong, mit i ci suk saisai mate, i ci gawp cih khawng. Na mitsuk hong en di, hong en, hong en gega cin, sal gega lecin, minute 2 hong et zawh leh damdama mit na hoih lel cih dan. Kal khat khit ciang na en kik o, tampi hong nuam pah hi. A suk mahmah, a mit a hih saisai laitaka na cih lian inah tampi na na kidawmsak hi cih. Tua dana i tate tungah, tuate pawl zong, tua khit ciang ciammuih ci ei maw, ciammuih khawng zong, kam hoih lo a zang nuam kiom thei mahmah ahih manin, ciammuih zong pau ziauziau mate, ciammuih hoih lo kammal a pau ziauziau theite zong i gen ding, tua khit ciang inah awnem i zat theih ding cih maw, tua zong cin inah a lina ah, so, ma nai na kahto dandan e. A lina ah, kal khat inah ni 5 sang kah uh ahih maninah a tawm pen ni 3 ci ei maw, a tawm pen Sani Nipi a pau in hin cin. Kal khat inah ni 3 peuhmah na tate one to one maw, a dang pah lo ding, khat ta bek na hopih pen a tawm pen minute 5 pan minute 10. Tuni na sangkahna bangteng na lungkim, bangteng a hoih om a, bangteng na tuak a, na hehna khawng a om hiam, bang a nuam a om hiam cin dong hamtang in ci, tua pen thum vei ci maw, kal khat a thum vei ci. A ngana ah thu na hilh tak cianginah, hi lawmlawm hih thei lo, hai lua teh, thei kei lua teh cih kammal zang kei in ci. Mi mai-ah hilh kei inla, a sanggam dangte mai-ah zong hilh kei in, denai gen teng mah hi sukinah, ama i thanemna, ama i banga, a cin mate ama i hoih lohna khat pen thei napi cinah tua tawh nengin maw, simmawh bawlinah, thu hilh ngei kei in ci. Tua dana thu na hilh a le a khangtawninah a lungsim sungah thanemin khangto ding ahih maninah tua in a tun ding zah tungsak loinah mi mai-ah hangsanna om nawn loinah lungsim neu tawh khangto ding, tua bang dingin, tua bang hi ding ahih maninah i tate pen a hih theih nak le mi mai-ah thu hilh lo ding, a u a nau mai-ah thu hilh lo ding hang a, amah bek a om tak ciangin ah damtakin hilh ding hi hang ci. Kawlte paunak ah bang na ci hiam cih leh, a Kawlte paunak panin ah khat kong lak hi-in ah, သားသမီး မကောင်း မိဘ ကောင်း ci mate, na tate a hoih kei leh nang a nu le pa min sia hi teh ci mate. Tua hi mah bangin ah tate a hoih nading pen nang mahmah kisam hi teh, kei mahmah kisam hi hang cih pulak nuam phapha hang. Tua ciang တပည့် မကောင်း ဆရာ ကောင်း ci maw. Siate bang thu hilhhilh in ah, en laihilh, thuhilh mate, i hilh tak ciang, i naupangte in ah, ka siapa, ka sianu in mate, tua banga hong hilh, lampi hong hilh in ah cin, hong kiphatsak a, hong kiphatsak cin a hoih a mate, hong kicihsak a, naupangten zong ei cih hong zui ahih leh, a hoih leh ei a hampha, a hoih kei leh siate gina lo hong kici ding hi pah mawk hi. Tua ahih manin sia cih khawng, siamah cih khawng zong uthuai het lo mate. Tua zong behlap nuam ing ei. Tua khit ciangin ah nu le pate in ah naupangte hoihtakin ah na hilh ahih nak leh, deihsakna takpi tawh na hilhnate pen naupangte in ni khat thu in hong man loh hangin ah, damdam in ah tua kamnem tawh na cihna hangin ah a nuntakna sungah kikhelin thumanpha tawh hong khangto ding a, naupang khat mihoih in a khangtosak nu, a khangtosak pa na hih leh na tate hangin ah kipak mi, a kipak nu, a kipak pa na hih nading hi, hi teng mate, dena Lai Siangtho mun li le tua tate tawh kisai kiho ding a cihna teng a huampi a kihawm sawn hi hang a, nute ni ahi zenzen loh hangin ah hih teng pen nu le pate i zuih ding, i zat ding ahih manin hihte a sinto khawmkhawm ding, a hanciam khawm dingin ah, Jesu min tawh kizawnin tha la khawm ni cih khaici hi hang. Ei pen khaici hi hang. Tua mah bangin i tate tungah khaici a pia kik mate, a suan kik, a pu kik ding. Ei pen i tate a lamlak dingte i hih manin khaici hoih i hih theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim khat ciat tungah a cing thei, a zui thei dingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Thungetna nei ni. Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni tuhun laitak mah zong Topa Pasian, nangmah in ah, nangmah bia thei ding, Topa Pasian, nangmah tawh lungdamnate ko thei dingin ah hun manpha khat nong piak manin lungdam ung. Topa Pasian, tuni mah zong Topa WMM te makaihna tawh biakpiakna hunte Topa Pasian, nuamtakin Topa ngualzawhpih na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian, tunin ka zak thute uh Topa leitungah ka nuntak sungun Topa Pasian ka cin ding uh a kisam thute mah zong Topa Pasian ka sianu tungtawnin Topa Pasian hong pulak na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak ung. Topa Pasian, sianu nuntakna zong thakin thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, kul le kisamte mah zong Topa Pasian ama tungtawnin hong pholak inla, Topa Pasian, a za mimal khat kim ciatin zong Topa zuihnopna, hanciam nopna lungsim nei a, Topa Pasian, tate adingin ah nu hoih pa hoih ka hih ngiat nadingun ah Topa a lamdang takin nangma ompihna zong kisam ka hih manun, Topa nangman na tate sungah mun hong la a thupha nong piak ngiat nang na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, thu um mi innkuan bangkua sungah kisam thute Topa Pasian cing thei in ah, Topa Pasian, vaipuakte a kipan Topa omzia khawlziate a kipan mite adingin ah thupha le mite adingin ah limpha le mite adingin ah etteh hoih etteh pha ka hih theih nadingun, ka neu a kipan ka kipattah nadingte ka hih nadingte uh zong kiphawk a, Topa na mai hong zong na tate mimal khat kim ciat hong hisak ngiat ta in. Tu-in zong Topa Pasian, ka ciahna uh zong Topa nangman hong kithuahpih inla, Topa cidam takin a inn lumte a tungkim ding thupha hong pia ngiat ta in. Topa zing ciang, Topa Pasian, hun neih nading khempeuh ah Sunday school te hi ta leh, Topa Pasian, hunpite ahi zongin ah, nitak Topa Pasian, EM te ahi zongin nangman hong kithuahpih in. Topa ka hihna bangkim ciat uh ah zong nangma minthan nading hong hisak in, ka kihelna ciat uh ah zong Topa nangman hong ompih ngiat un ah, nangma mai-ah nangma lungkimna, nangma lungdamna le nangma sanhuai santak bangin ngamta thei in ah, Topa ka luhek theih nadingun, Topa Pasian nangmah na tate mimal khat kimciat lungsim ngaihsutna pumpite thupha hong pia in, nong gualzawhpih hunte hangin lungdam ko in, Jesu min tawh thu hong ngen khawm ung sang Topa aw. Amen.